Yes, kita live guys. Ini adalah proses kawin lovebird. Ya, ini perlu dicatat tanggalnya guys, biar kita tahu nanti bertelurnya itu tanggal berapa, kawinnya tanggal berapa, gitu guys. Nah, ini kalau sudah cuek guys, insya Allah ini tidak akan zonk, pasti bertelur asal disediakan lodok dengan baik, misalnya dengan diberi apa itu namanya itu guys, daun ini, kalau kami itu daun ru namanya itu, tapi kan yuk makan kangkung. Kalau dia udah bertelur nggak usah lagi makan kangkung, makan millet saja, millet putih saja. Ini durasinya lumayan lama guys, dan dia sudah cuek. Kalau dia sudah cuek berarti itu insya Allah mudah-mudahan berisi atau tidak zonk. Jadi ngapikan lagi dia guys, enggak dia lah. Maju dia, empuk ada jemaah nginaknya nggak apa-apa, masih aja dia. Oke guys, kita catat tanggalnya guys. Itu guys, guys, sudah teludan nih. Kan sudah teludan. Catat tanggalnya hari ini, tanggal berapa hari ini guys, ini teringat saya, sudah teludan guys. Oke guys, ikut terus, ini namanya jembai dan jambul. Itulah guys cara menjodohkan dan cara keruannya lovebird itu kawin ngisi apa enggak. Kalau dia ninggek saja belum ngisi itu guys, kalau gini insya Allah ngisi dia nih. Oke guys, ikut terus channel Bang Cuto. Kita ketawa di sini terus ngakak.